अस्सलामु अलैकुम औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, आज छे पढ़ुन आयर पेज नंबर 61 ये पे पढ़ुन मूविंग आयर इज कॉल्ड विंड। मूविंग MOVING मूविंग AIR is called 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 wind wind. A soft soft wind wind is called a breeze. A very very strong strong wind is called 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 a storm. Air becomes dirty. Air BECOMES becomes DIRTY dirty. Air becomes dirty due to smoke and dust. Air becomes dirty due to smoke and dust. Air BECOMES becomes dirty dirty due to smoke and dust. Smoke from burning things. SMOK smoke from burning things. Smoke from factories. Smoke from vehicles. Dirty air can make us sick. Dirty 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 air. can MAKE make us sick. Trees make the air clean. TREES trees make the air clean. Moving air is called wind. Moving air is called wind. A soft wind is called a breeze. A very strong wind is called a storm. Air becomes dirty. Air becomes dirty due to smoke and dust. Smoke from burning things. Smoke from factories. Smoke from vehicles. Dirty air can make us sick. Trees make air clean. Air is present everywhere. We cannot live without air. We cannot see air. दपन हवा प्रैत कुन जाए मौजूद. हेको न हवा वराय जिंद रूजित. आयर वराय हेको न जिंद रूजित कह. हेको न आयर वुचित कह. वी कैन ना हेको आयर टच करित. वी कैन नॉट टच आयर. वी कैन ओनली हेको सिर्फ फील करन आयर. फील मतलब हवा रिंग हिस तुलान पन पतर अलन तम साथ बासान आयर. यूजेस ऑफ आयर इस्तेमाल कत आयर कर. आयर हेल्प्स अस टू ब्रीथ. शाह हेनस मज कुलियन जानवरन तो इंसान. आयर गिव्स शेप टू थिंग्स. आयर दिवान शेप कमन चीजन कत बाल फोक बाल यह मिट कर अत आयर बरान फोक बरान यह शेप बनान. यह शेप बनान. यह बरान पंप सत आयर तो बनान शेप. साइकिल टायर यह दिवान पंप तो ये शेप बनान शक्ल बनान. यह बासान पे आयर हेल्प्स टू मूव थिंग्स. आयर मदद कर इन चीजन उड़नस मज मूव हरकत करनस मज. मूव गो हरकत कर. आयर हेल्प्स बर्ड्स एंड एरोप्लेन्स टू फ्लाई. जानवरन तो बे एरोप्लेन मदद कर उड़नस मज. आयर हेल्प्स आयर मदद कर कह चीज जालनस मज. Moving air is called wind. Moving air वन wind. Soft पकान wind तथ वन breeze. ये strong wind तथ वन storm. Air कत वन गंद. Air गंद. Air becomes dirty due to smoke and smoke लच सत्य दहिस सत. Smoke from burning. कह चीज जालान तथ दह वथान. तम सो air गसान. Smoke from factories. Factory हंद दह सत यह गसान आयर खराब.
فیکٹری مثال چھِ بَناوان بَٹھٕ چھِ آسان بَٹھَن منٛز چھِ یِم سیرِ پایان تِمن منٛز چھُ دٕہ نیران تَمہِ سۭتۍ چھُ گژھان اَیر گنٛدٕ سموک فرٛام ویہکلٕز سموک یِم گاڑِ چھِ آسان یِمو منٛز چھُ یہِ دٕہ نیران تَمہِ منٛز چھُ گژھان اَیر گنٛدٕ تَمہِ سۭتۍ چھُ گژھان اَیر گنٛدٕ ڈٔرٹی اَیر چھُ اَسہِ ہیٚکہِ اَسہِ بٮ۪مار بَنٲیِتھ ڈٔرٹی اَیر کین میک اَس سِک ٹرٛیٖز میک دَ یِم کُلۍ چھِ ٹرٛیٖز میک دَ اَیر کُلۍ چھِ بَناوان اَیر کٕلیٖن صاف یِم چھِ ہَوہَس صاف تھاونَس منٛز اَسہِ مَدد دِوان باقٕے شُکریہ